Video dulu. Hah? Video dulu. Video apa? Yang kidit, yang di bawah. Kan iko kan. Kan dilatih sosial. Latihan, itu sudah pasti kan. Kan ada yang kidit yang di bawah. Kalau kidit nak maninju, kan gitu lah. Kalau nak manyakiti kan, kan kidit lah. Ko baik ko. Ko baik. Ko manyakiti kan. Kani ka tigo kali ko indak taulang ni. Nah, kalau iyo suok nyo maninju. Siko ni, siko yo ni. Tu siko ah. Tu kan, tu bacakak namonyo. Kan manyambang-nyambang, yo. Jadi kalau mano ni yo. Mungkin gagik tu yo, tibo gagik nyo. Ado gagik tu tibo gagik nyo. Kalau tak dimainkan. Kalau mamakai. Mamakai tu, ah, tu, capek, capek. Tu kan, angka manik nunjuk bagian tu. Ah, tu lah. Kan dia yang caliak, apo nan caliak garik, eh? Garik ko, garik ko, garik ko. Oh. Kan awak yang kena pertama. Ah, tu. Sini, sini kok kalau tu kan bisa lah, Bang. Apa maksudnya? Belajar.